Cheuhra cheukhat hi hrin ṭhan lomi pastor sin nih kan pek si cun na cheuhra cheukhat hi Pathian sin a phan lo tiah an ti an ti tiah an ti. A va sim maw si lo maw an lo si nain kei cu ka sin saka theimi ka si caah na hal bu kha a si in ka co ko lai. Cu quotation ko na tuahmi si. Hika hin hihi chungah hin thil tampi um i hmasa bik ah hiti hi ka van chim hna lai. Cheuhra cheukhat hi Bible ah zeisat in dah um ti kha tawi tein ka van chim hna lai. Hika hin cross um i cross kha biakam le biakam thar a tlangpi in kan ṭhen nak selaw biakam hlun ah hin cheuhra cheukhat hi an rak pek. Hi law ah nawlbia nawlbia van telh chih si. Cheuhra cheukhat ah cheuhra cheukhat an telh chih. Cheuhra cheukhat in nawlbia i telh chih sihmanhsehlaw Leviticus chung i peknak kha ṭha tein a zoh si ahcun Jew innchungkhar kha family Pathian a ṭihzahmi nih an pekmi hi one tenth si loin 2.2 ten a si. Biakam Hlun i Jew family nih an pekmi dihlak total amount hi vun thawng ah hin cheuhra cheukhat si loin cheuhra cheu hnih le something a si na point kha cu naa thawk i ruat ko seh. Biakam Hlun i Jew innchungkhar kha Israel mi innchungkhar kha nih punghman te an pekmi peknak hi sephu ṭaphu si loin sephu phu si. Cheuhra cheukhat si lo cheuhra cheu zet cheu zeitik hmanh ah nan philh lai lo. Zei bantuk Bible ca vai zong va hal hna lawng hi an in lekhan peng lai. Cheuhra cheukhat an pek si lo cheuhra cheu hnih an pek mi si. Hihi biakam hlun pek ding si. Hi biakam hlun pek ding si. Biakam hlun pek ding in ka pe hnga na ti a si siah cun cheuhra cheukhat si loin cheuhra cheu nih na pek a hau ti ka si. A hmun le pek ning cang kha cu sau tuk lai cang subject lo cang cu seh. Biakam thar chan ah lai hi biakam thar hnu ah hin cheuhra cheukhat timi hi a voi in voi riat Bible cathar ah a lang. Voi zat? Voi riat. Voi thum hi gospel ah a lang, gospel thawngṭha. Cu gospel thawngṭha hin voi thum Hebrew dal nga Hebrew dal nga Hebrew dal sarih ah Hebrew dal sarih kan zoh ta. Hebrew dal sarih kha kha Hebrew dal sarih Hebrew dal sarih ca veina khan Hebrew dal sarih ca sarih ca le ka khan tang le si ahcun Hebrew dal sarihnak ah hin voi zeizat na hmuh lai ti cun voi nga na hmuh lai. Hi voi nga hi Melkhizedek sinah Abraham nih cheukhat cheukhat a peknak kong si. Cun Thawngṭha Jesuh nih voi thum a chimmi hi Farasi pawl soiselnak a chimmi si. Kan theithiam ko ti. Mah cun nizan ah khan Bible kan zoh i hika hi biakam hlun si. Hika hi Mathai, Mark, Luke, John si. Mathai, Mark, Luke, John kha biakam hlun na si kan ti biakam thar. Biakam hlun tiah kan ti cang kha. Zeidah biakam hlun na si tiah cun biakam hlun na si kan tinak cu a chung i a doctrine pi a cawnpiaknak le a sermon kha biakam hlun ta si ka ti bia ka si. So cu tum nih Mathai, Mark, Luke, John biakam hlun na si tiah ke lo na vun chim hi ah fiah ṭung lo siah cun Milo le milo chim nan ka pu te bal lai. Mathai, Mark, Luke, John in biakam hlun a sinak a ruang cu Jesuh nih a cawnpiakmi hna sermon hi biakam hlun sermon a cawnpiakmi hna minung hi Jew Pathian pennak ralkap mi hna an si caah an phung hi zei phung ti si Biakam Hlun phung, an sermon hi zei sermon? Biakam Hlun sermon. A mipi hi zei mipi? Biakam Hlun i pennak a rak ngakmi mipi ṭhing an si caah Matthai, Mark, Luke, John hi zei a si kan ti? Biakam Hlun a si tiah kan tinak si. Sinain Matthai, Mark, Luke, John a donghnak lei ah zeidah um te cun Jesuh thihnak kan hmu i Jesuh thih hnu cun Biakam Thar cu ai thawk zawk nain cawnpiaknak in kan chim si cun Matthai, Mark, Luke, John chung hi Biakam Hlun si tinak si. Hi Biakam Hlun a si siah cun hi voi thum kha Biakam Hlun si cang i Biakam Thar ah voi zat umnak a um tinak a si cang lai. Voi nga um tinak si lai. Cu voi nga zong cu Khrihfabu sinah tuah u tuah hlah u tinak kong ah si loin Melchizedek sinah Abraham nih cheuhra cheukhat a rak peknak kong quotation ah i lak i cawnpiaknak dang tinhmi dang he fianternak caah a hei pekmi si a lak a lak ṭhanmi si. Cucaah tlangpi ka chim siah cun Khrihfabu sinah hin cheuhra cheukhat hi pe pe hlah ti hi zeitik hmanh ah um lo ti hi na fian ding ah ka duhmi si. Siah cun Biakam Hlun Biakam Thar i pek ning cu zeitin na si tiah cun pek zungzal ding, zungzal in pek ding, siannak le lungtho tein pek peng ding tu hi Biakam Thar i cawnpiaknak si. Biakam Thar pek ning cu zeitin siannak le lungtho tein le a lak in le zeitin pek zungzal ding tu hi Biakam Thar i cawnpiaknak a si. A mawh a zet kha fix a um lo ti hi nan sinah chim ka duh mi si. I cucaah cun ni na cheuhra cheukhat na pekmi hi cheuhra cheukhat lung ah na pe lo, na pekmi tu hi an min ah cheuhra cheukhat na bunh. Tahchunhnak ah thongkhat na hmuh siah cun cheuhra cheukhat zeizat? Zakhat. Zakhat na pek i tikah ka tlinh tiah na ti i na zakhat pek dan kha acting nampi ve maw? Lam dusa te khin khin cu peknak ko cun mu khi lungput taktak in peknak i phung hi ka tlinh tiah thongkhat na hmu i zakhat na pek tikah na di a riam taktak. Na di a riam tukmi zong hi porhlawt a si a hmaan lo. Thongkhat na hmu i voi dang ah zakhat na pek tawn ti kha nan dam lo caah na vun pe kho deuh lo i zeilawng na pek? Sawma na pek. Sawma na pek tikah nai phurung i cheuhra cheukhat ka fir na ti. Na dam lo tikah sawma ka fir ca si na ti. Khuaawng na ton lo tikah zei na ti? Cheuhra cheukhat ka fir ca si na ti. Mifir lungput in na pekmi zong kha lung ah a han chem lo. Ma thei thiam ma? Ma ta cun peknak ah hin fir lungput zong ai tel lo, i leksuainak lungput zong ai tel lo, zei dah pek ding si? Lunglawmhnak in pek ding a si ti kha Biakam Thar i pek ding principle te kha van zoh ta ka duhmi si. Ka vun fu na si siah cun Biakam Hlun Biakam Hlun hmanh i cheuhra cheu nih an pek siah cun velngeihnak a ummi cu unlimited in kan pek awk a si ti kha Bible chung i pek ding kong vun hlum ka duhmi si. Cun cu peknak na neih tikah lungthin tak tein na pek ah khan nang na ṭuanvo cu a dih cang. Ho ti dah hman, treasurer pa nih lakphak tidinnak ah ma hman, biakinn-nak ah ma hman, bawngbi cawknak ah ma hman, zeitinak ah dah hman ti tiang kha Pathian nih ṭuanvo nak tar selaw tampi a pemi le bang cu rethei tuk hna i an phaisa kha hri te khi hau hna i an kal nan kip ah sut a hau hna. Cucaah cun na pek tikah hin lungthin tak tein na pek ah hin nang na zatlan kha dotkhatnak a dih cang. Zei ah dah man ti kha cu Bawipa nih bia a va ceih ve te ko hna lai. An fir zong a si sile cucu anmah nawl a si. Anmah le Pathian kha mei tlang tla ti kha dotkhatnak a chim ka duh. A dot hnihnak ah vun chim ka duhmi cu a si si ahcun ka pek poah ah ka lungthian poah ah tiah hosin poah va chia ta na ti si ahcun cucu ka chim duhmi si loin na ngalmi a hram thawk bik hin biafang khi ai tla i coih dih khi a hau i a sining ahcun pastor piang tho lo hi pastor a lak an si lo. Ai palhmi cu pastor piang tho lo timi biafang na hmanmi kha ai palhmi si cang. Na theithiam ma? Pastor i a piang tho lo si ahcun pastor a lak ding si lo. Sinain Pastor vialte ka piangthar lai ti dihmi hi kan piangthar dih maw tiah cun kan piangthar lo kho men. A sitlak ah a ṭuh tete ummi tu kha cu zeitindah dah va khawh cawk ve hnga? Sinain a tlangpi thu in pastor hi mi zeidah kan si hau? Piangthar bak mi kan si hau. Cun na umnak Khrihfabu hi piangthar lomi an si a si siah cun na thlen hna awk si na thlen khawh hna lo a si siah cun piangthar lo bu le ram le thlarau a tlai lomi ram kha nu na chimnak i piangthar cu piangthar ai khan rian ṭuan ṭi ding si. Biahram cu mah tu ka si mi ka si. Cucaah cun keimah ka piangthar ṭung kan buan piangthar lo kan pastor pa piangthar lo na ti ahcun zei he dai lo te cun tapung cozah kha piangthar bu hei chia ding maw? Ram a dokaltu kha piangthar lo hei chia maw tahchunhnak mu zei he dai lo cang tu cun Pathian pennak a dotu hna lahkhah a petu le a cawm kengtu ah khin a donghnak ah na va can tikah na rianṭuannak vialte hi sullam a ngei lo ngaimi ah khin a muru bik in a va cang hnga ti hi a tlangpi thu in rak van chim mi si. Khakha cu sau deuh chim ahcun saupi khi na ka halmi kha zik te khi si. A zik te si tikah a hrampi tiang khin ai tlai dih si tikah pakhat vial kha si phot rih seh. Hei a sau phun tuk khi si mak khan. Rom cu khi ka dah ka ti cang lai. Khrihfabu ah khan ka lut ti a hram khai khai ding cang mi si tikah kha vial ka chim ah khan cun kan theihthiam ko lai dah tiah ka ruah.